Sylvia yw enw i, enw fy busnes yw Etoeto, yn creu bagiau allan o bob math o deunyddiau. Beth dwi'n trio wneud yw edrych ar beth sydd yma yn barod ar y ddaear, fel tiwbiau air beic, pebyll, ymbarelau, bad achub, ta beth sydd yn lleol i mi sydd ddim yn cael ei ddefnyddio, sydd eisiau wedi torri. A felly beth dwi'n trio wneud yw arbed pethau rhag gorfod mynd i'r domen sbwriel. Felly trwy edrych ar ffasiwn sydd yn fwy cynaliadwy, beth ni'n trio wneud yw lleihau y cyfaint o ddeunyddiau craidd ni'n defnyddio o'r ddaear. Ar hyn o bryd, mae'r mwyafrif o'r diwydiant ffasiwn yn ffasiwn cyflym. Ni mond yn defnyddio nhw am ryw gyfnod byr iawn. Unwaith, dwywaith, teir gwaith, ni wedi defnyddio fe a wedyn i ni'n barod i daflu fe. I ni'n rhoi fe yn y bin, mae'r bin yn meddwl bod yn mynd i wlad dlawd i eistedd mewn tomen enfawr ar fynydd yn rhywle. Felly, parchu gweithwyr, parchu defnyddiau a parchu'n cefnogaeth ni yn hunain hefyd. Dwi'n meddwl byddwn ni gyd ar yn elwa o droi at ffasiwn mwy cynaliadwy.